Bai tamni bagwi ringmani tamno awai khaina muchung norok lukurokno? Khulumkha puilano, chwng hwnkha ani bai hamyani bagwi, bini kidney problem wngmani bagwi chwng donor kaisa nang tongo. Hwnkhe Tripura hasteni kha gwnang, maya gwnang takhuk tei bukhuk song jodi rina muchungkha hwnkhe ani bai no kisa sahajyo khaidi. Bini kidney kaisa phano manthung hinwi chwng rutuklai tongo. Bwswk baluk khala bini wngkokno kidney nosto wngmano? Kidney nosto wngmani to baluk kha, hwnkhe dialysis khaima khe 1.5 bosor rok wngkha na, bono tak dialysis khai tongo. Hwnkhe obo hai khe ni kotak tong tongkha, chwng rutuk obo hai khe jodi maya gwnang tongkha hwnkhe, ani bai ni bagwi yasa phano manthung hinwi chwng obo hai khe lukurokno kobok jao. Bini umor rok bwswk wngkha? Bini umor hwnkhe 48, hwnkhe bini thwi group hwnkhe A positive. Hwnkhe bini cherai khwnai rok torwi tongo? Cherai hwnkhe khoroknwi tongo, kaisa 12 bosor, tei kaisa 8 bosor. Hambai. Nokni thaini bumung khai, jagani bumung, kamini bumung rok khai? Khowai Sankhula, Sengkari parani, bumung khai, bumung sanai. Saimano. Bumung khai Tondrani Debbarma. Hambai. Hwnkhe chwng phone number bo ri rijak, tola o norok screen bo naiwi norok o phone number ni bisingtwi jogajog khai mano. Kha gwnang takhuk bukhuk song norok doti riwi mankha hwnkhe ba belai khe chanai, norok o phone number o jogajog khlai mano.